Yang dihamu rajan yang baru nami. Gabi tulang. Di son rodo hami hula-hulamu ima se matupang seburian ima mabuan ulus gajang rabu ulus nahapal. Oma dalam perhatian nami dohot pita nami tamatan nomor 2 di bata. Asang giat terlumubi di ulaun sedarion. Ima ulaun perbogason ni ima helanami dohot boru nami. Amang boru. Tutakas dot di lasirohanami. Pasaton nami matutu ima ulus gajang rabu ima sa gajang mak diaka umur muna hafal ma son diak pasarian son hatan istitua dokon nami asati uma aik ni sumur gajang matong aik ni bodar dihamu amuro nami si gajang umur mahamu tujulan non jala si teropin opa amang boru di son son pitan nami tutang yang nami tuhamu imang boru nami asa son asa emesta betua ma parlinggoman ni si borok debata matong nama lihat tua di hamu saluhuna amang warung nami saluhuna ma di parorot saunari pasaton nami ma ulus ima pitan nami tematan nomor 2 debata asa sahat ma sahat ni sulu sahat ma tubotean toho matotong di rodang di bulan pasaton nami ma ulus ima sian hami hula-hula mu marga si matupang siburian sahat matupang gabean sahat ma tupar horasa amang pada nami baik damang ma godang nahobar tusi napasaton ima ulus tu amang warung nami